kachkanki Taytay haykatam kuyayki. Aleluya, gloria a Dios. Anchatam kuyayki. Aleluya. Taytay, anchatam kuyayki. Taytay, anchatam kuyayki. Mana qanwanqa imaynaraq kayman. Mana qanwanqa wañurullaymanmi. Mana qanwanqa imaynaraq kayman. Mana qanwanqa wañurullaymanmi. Qanmi Qanmi kawsayta quwanki. Qanmi vidayta akchinki. Qanmi. Aleluya. Qanmi Vidayta akchinki. Mana qanwanqa imaynaraq kayman. Mana qanwanqa Wañurullaymanmi. Mana qanwanqa imaynaraq kayman. Mana qanwanqa Aleluya, Taytay, mana qanwanqa imaynaraq kayman. Wañurullaymanchik, Taytallay, aleluya. Kawsayta quwanki. Gloria a Jesús. Qanmi vidayta akchinki. Qanmi kawsayta quwanki. Qanmi Vidayta akchinki. Mana qanwanqa imaynaraq kayman. Mana Qanwanqa wañurullaymanmi. Mana qanwanqa Imaynaraq kayman. Mana qanwanqa wañurullaymansi. Qanmi kawsayta quwanki. Qanmi vidayta akchinki. Mana qanwanqa imaynaraq kayman. Mana qanwanqa Wañurullaymanmi. Mana qanwanqa imaynaraq kayman. Mana qanwanqa wañurullaymanmi. Aleluya, gloria a Jesús. Almaymi alabasunki, Taytallay. Almaymi adorasunki. Gloria a Jesús. Wawqi pani hatarisun. Gloria a Dios, aleluya. Diosninchikta yupaychasun. Gloria a Dios, aleluya. Chuyam kanki taytay, chuyam. Chuyanchaway taytallay. Aleluya, qampuni taytay. Yanapawayku. Qammi taytay, sapakamata riqsiwankiku taytay. Ima necesidadwan hamusqaykuta taytallay. Aleluya, gloria a Jesús. Almallaymi alabasunki taytay. Gloria a Jesús, aleluya. Kaypi kachkanki taytallay. Aleluya, gloria a Jesús. Chuya Espirituykita taytay. Chaqchurimuy, Señor. Aleluya, maravilloso Jesús. Wawqi pani hatarisun. Gloria a Dios, aleluya. Ñam ura hanawanchina, gloria a Jesús, aleluya. Taytallay, qampuni, Señor. Yanapawayku, taytallay. Aleluya. Maravilloso Jesús. Hatunmi kanki, taytay. Almaymi yupaychasunki. Gloria a Jesús, aleluya. Taytay, almakunata salvay, taytallay. Almakuna, taytay, chinkasqa kachkan, taytay. Aleluya, taytay, qan obrerokunata huqariy, taytallay. Kay palabraykita apananpaq, Señor. Qampuni, taytallay. Gloria a Jesús, aleluya. Grande, maravilloso Jesús. Almaymi yupaychasunki, taytallay. Almaymi adorasunki, Señor. Aleluya, aleluya. Gloria a Jesús. Aleluya, taytallay. Kaqaya viday, taytay, kaqaya sunquy. Chuyanchaway, taytay, chuyanchaway. Wischuy llapa supay mana allinta. Qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza, taytallay. Aleluya, gloria a Jesús. Gracias, taytallay. Gracias, Señor. Aleluya. Gloria a Dios. Wawqiy pani chaynaqa Diosninchik saminchasunkichik. Chaynaqa wawqiy pani hatarisun kay devocionalchita qallaykunapaq. Gloria a Dios, aleluya. Gracias, taytallay. Aleluya, gloria a Jesús. Hatunmi kanki, taytay, hatunmi kanki, Señor. Aleluya, gloria a Jesús. Gloria a Dios, aleluya. Chaynaqa wawqiy pani hatarisun llapanchik kay devocionalta qallaykunapaq. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios. Chaynaqa huk kuruta takiykusunchik. Diosninchikpa qillqanta ñawinchaykuchawasunchik. Wawqinchik Percy, gloria a Dios, aleluya. Gloria a Jesús. Ima sumaqmi Diosninchikpa wasinpi tarikunchik, wawqiy pani. Manam kanchu kay sitio kay hina. Gloria a Dios, aleluya. Chaynaqa Diosninchikta alabasun, gloria a Jesús, aleluya. Takispa yupaychasun Cristo Jesusta. Takispa yupaychasun Cristo Jesusta. Paymi yawarllanta cruzpi chaqchuykurqa. Paymi yawarllanta cruzpi chaqchuykurqa. Takispa yupaychasun Cristo Jesusta. Takispa yupaychasun Cristo Jesusta. Paymi. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Jesús. Chaynaqa wawqinchik Percy Diospa qillqanta ñawinchaykuchawasunchik. Gloria a Dios. Tiyaykuychik wawqiypa ni. Gloria a Dios. Dios tayta saminchawasunchik wawqikuna paniykuna. Gloria a Dios, amén. Dios taytapa saminchakuynin kachun sapakamapaq wawqillaykuna panillaykuna, amén. Chaynallataq haykam hawakumuqkunapaqpas, chaynallataq michiqninchikpaqpas, gloria al Señor. Amén. Arí, gloria al Señor, huk punchawtawanraq kay Dios taytanchikpa wasinpi tarikunchik, hamurqanchik pay yupaychaq, pay Señor, payman hatunchaq, gloria al Señor. Amén. Gloria al Señor, arí, manam kay hayllaykichikpi saykunaypaq hinachu kani, gloria al Señor. Chaynaqa ñawinchaykusunchikya kay Dios taytanchikpa qillqanta. Gloria a Dios, kay Apocalipsis qillqapi. Amin, chayna maskaykusunchik kay Apocalipsis qillqata tawa kaq rakipi hukmanta ñawpaqman. Gloria a Dios. Amén. Arí, yanapanakuykuychik mana arí quizá wakinnikichik mana tarichkankichikchu. Kay Apocalipsis qillqata tawa kaq rakipi hukmanta ñawpaqman. Amén. Arí, kay kaypi umalliqnin nin hanaq pachapi Diosta yupaychasqankumanta. Pitaq rikurqa chayta? Juan. Amén. Chaynaq ñawinchaykusunchik, gloria al Señor. Gloria al Señor. Llapanchikñachu? Gloria a Jesús. Amén. Chaynaqa Dios Taytapa sutinpi, Churin Jesucristopa sutinpi, chaynallataq Chuya Espiritupa sutinpi kaynata nin. Chaymantam rikurqani hanaq pachapi punku kicharayachkaqta. Punta hayakuy uyarisqaymi trompetapaq waqaynin hina karqa. Ñuqawan rimaspanmi kaynata nirqa: Kayman qispimuy, kaykunapa qipanman imakuna pasakunantaqa ñuqam qawachisqayki, nispa. Chaypunillam Espiritupa atiyninwan huntasqa rikurirurqani, hinaspam rikururqani hanaq pachapi tronota chaynataq tronopi huk tiyaqtapas. Chay tiyaqpa rikchayninqa qaspi alhaja rumimanwan cornalina nisqanku alhaja rumimanmi rikchakusqa. Tronopa muyuriqninpiñataqmi kasqa huk chirapa esmeralda alhaja rumi hina llipipipichkaq. Chay tronopa muyuriqninpim 24 tronokunata rikurqani. Chaypim 24 ancianokuna tiyachkasqaku. Paykunam yuraq pachayuqkama hinaspa umankupi qurimanta coronayuqkama kachkasqaku. Chay tronomantam lluqsimusqa llipyaykuna, rayukuna hinaspa qapariykuna. Tronopa ñawpaqninpiñataqmi rupachkasqa qanchis mecherokuna. Chaykunaqa kasqa Diospa qanchis espiritunkunam. Tronopa ñawpaqninpiñataqmi kasqa cristal hina chuyay chuyay lamar qucha. Chay tronopa waqtanpi hinaspa muyuriqninpiñataqmi kasqa tawa kawsaqkuna. Chay kawsaqkunaqa kasqa qipanpi hinaspa ñawpaqninpi achkallaña ñawiyuqkamam. Punta kaqmi rikchakusqa leonman, iskay kaqñataqmi rikchakusqa malta toroman, kimsa kaqñataqmi kasqa runa hina uyayuq. Tawa kaqñataqmi rikchakusqa pawachkaq ankaman. Chay tawantin kawsaqkunaqa kasqa suqta raprayuqkamam. Raprankunañataqmi kasqa hawanpipas ukunpipas ñawinkunawan huntasqa. Paykunam tuta punchaw mana samaykuspa nirqaku: Chuyam, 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 tukuy atiyniyuq Señor Diosqa. Payllam ñawpaq kaqpas, kunan kaqpas, chaynataq hamuq kaqpas, nispanku. Runaman rikchakuq chay kawsakuqkuna trompita tiyaq wiñaq wiñaypaq kawsakuq Diosta sapa kuti yupaychaspa hinaspa hatunchaspa graciasta quptinkuñataqmi 24 ancianokuna wiña wiñay kawsaq otaq tronopi kaqpa qayllanpi qunqurakuspanku coronankuta ñawpaqninman churaykuspanku kaynata yupaychasqaku. Señor Diosnillayku, hatunchaytapas yupaychaytapas atiypas chaskinaykipaq hinapunim kanki. Qammi tukuy ima kaqkunatapas unancharqanki. Munaynikiman hinam unanchaptikim tukuy imapas kachkan nispanku. Gloria a Dios. Amén. Amén, gloria al Señor. Arí, chay punchawmi chayamuchkan wawqikuna paniykuna. Huk punchawmi hanaq pachapi ñuqanchikpas chayna yupaychasunchik, gloria al Señor, Señorninchik Jesucristota. Amén. Arí, intiqa tardillañam kachkan. Tutaymi hamuchkan, gloria al Señor. Amén. Chaynaqa mañakuykusunchik, gloria al Señor. Taytallayku, kay pacha hanaq pacha unanchaq Dios Taytallay. Churiki Jesuspa sutinpi mañakamuykiku kunan kay punchaw Taytay, huk punchawtawanraq kay wasiykipi chayakachimasqaykikumanta Taytallay. Gracias ya kachun qamman Taytay, huk punchawtawanraq wasikiman aparamusqaykikumanta, qanta yupaychanaykupaq, qanta adoranaykupaq Taytay, chaynalla qillqayki uyarinaykupaq. Qanya Taytay, llaqtaykiwan Taytay, llaqtaykita rimapayay. Qanya Taytay rimapayawayku sapakamawan Taytay, hinaspa chuyanchaykuwayku astawanraq. Yachaykachiwayku Taytay, ñannikipi allinta purinaykupaq, allinta sayanaykupaq Taytallay. Gracias kachun Taytallay, ari chuyam, chuyam, chuyam kanki Taytay. Gracias Taytallay, churiki Jesuspa sutinpi chaynapuni kallachun. Gloria a Dios. Amén. Wawqikuna paniykuna Dios Taytanchik ya saminchawasunchik, gloria al Señor. Gloria a Dios. Gloria a Jesús. Ima sumaqmi Diosninchikpaq qillqan wawqiypa. Gloria a Dios. Chaynaqa himno pasaykamunanpaq huk kuruta takiykusunchik. Gloria a Dios, aleluya, wawqinchik Eber preparakamunqa himnokunawan. Gloria a Jesús, aleluya. Chaynaqa takiykusunchik. Gloria a Jesús, aleluya. Wakllay cruzpim Cristo ñakaripullawarqa. Kawsaq Diospa sapan churinmi rantiwarqa. Ñuqa rantipi Cristo wañurqa kuyakuwaspa. Chaymi kuyani tukuy sunquyta kawsakunaypaq. Wakllay cruzpim Cristo ñakaripullawarqa. Kawsaq Diospa sapan churinmi rantiwarqa. Ñuqa rantipi Cristo wañurqa Kuyakuwaspa. Chaymi kuyani tukuy sunquyta kawsakunaypaq. Wakllay cruzpim Cristo ñakaripullawarqa. Kawsaq Diospa sapan churinmi rantiwarqa. Ñuqa rantipi Cristo wañurqa Kuyakuwaspa. Chaymi kuyani tukuy sunquyta kawsakunaypaq. Wakllay cruzpim Cristo ñakaripullawarqa. Kawsaq Diospa sapan churinmi rantiwarqa. Ñuqa rantipi Cristo wañurqa Kuyakuwaspa. Chaymi kuyani tukuy sunquyta kawsakunaypaq. Gloria a Dios. Aleluya. Chaynaqa wawqinchik pasaykamun himnokunawan. Gloria a Jesús. Gloria a Dios. Tiyaykuychik wawqikuna panikuna. Dios Taytanchik. Taytanchik saminchasunki wawqi panikuna. Amén. Kunan tuta takisunchik Diosninchikman kay sumaq takikunawan. Qallarisun kay himno 88. Kay himno sutichakun Ima sumaqmi Diosman takipuy. Gloria a Jesús. Tukuy sunquykiwan taki pani llaqta masillay. Ima sumaqmi Diosman takipuy. Suma sumaqmi paywan kawsakuy. Wañuymanta urquykullawan sunqullayta tikraykapuwan. Paymi uqarin wakchakunata tuñichinñataq millay runata. Takipusaq Taytallaymanqa Jesusllaywan salvaqllaymanqa. Quyllurkunapas yupasqallanmi chaskakunapas riqsisqallanmi. Diosnillayqa atiyniyuqmi yachayninpas wiña wiñaymi. Puyullawanmi pakarikamun sumaq parantam chayaykachimun. Achullantam llamllarikachin Kawsallaytam rikurikachin. Wikuñakunam tarin qachuta urpikunapas sumaq mikuyta. Kusisqalla purikullanku saksaykusqa paywan kachanku. Diosmi kusikun unanchasqanwan makillanmanta suyaqkunawan. Kuyakuni Taytallaytaqa sapa punchaw uywaqllaytaqa. Wikuñakuna tarin qachuta urpikunapas sumaq mikuyta. Kusisqalla purikullawan saksaykusqa pawaykachanku. Diosmi kusikun unanchasqanwan makillanmanta suyaqkunawan. Kuyakuni Taytallaytaqa sapa punchaw uywallaytaqa. Gloria a Jesús. Gracias Taytallay. Sutikiman kachun gloria. Aleluya. Amén. Wawqikuna, panikuna. Chaynaqa takisunchik kay himno 32. Kay himno 32 sutichakun Cruzpim Jesús wañupuwarqa. Maskakuychik himno 32. Gloria a Dios. Cruzpim Jesus wañupuwarqa. Mana wañunallaypaq wañuspanmi niwarqa. Qampaqpuni wañupullayki. Mana qampaqpuni wañupullayki. Jesus nimi kawsaripuwan. Wañuytapas vencespan wiñay kawsakunaypaq kawsay ñuqallawan niwaspa. Wiñay kawsakunaypaq kawsay ñuqallawan niwaspa. Señor nimi wicharipuwan. Diosman kutipullaspa ñuqaraykun ripullan Taytaymanta mañakuwaqmi. Ñuqaraykun ripullan Taytaymanta mañakuwaqmi. Jesus nillay kutimuptinmi paywan tinkumullasaq. Qamkun nimuwaptinmi cieloman ña pawarikusaq. Qamkun nimuwaptinmi cieloman ña pawarikusaq. Sunqullaypas kusikunmanta llimparisqam ripusaq. Mana iñiqkunata saqispanmi chinkaripusaq. Mana iñiqkunata saqispanmi chinkaripusaq. Jesus nillay kutimuptinmi paywan tinkumullasaq. Qamkun nimuwaptinmi cieloman ña pawarikusaq. Qamkun nimuwaptinmi cieloman ña pawarikusaq. Sunqullaypas kusikuymanta llimparisqam ripusaq. Mana iñiqkunata saqispanmi chinkaripusaq. Mana iñiqkunata saqispanmi chinkaripusaq. Yupaychaykiku Diosnillay, qammi kanki atiyniyuq Dios, hatun Dios, gracias Taytallay. Amén, amén. Dios Taytanchis amichasunki wawqi panikuna, wawqinchik Miguel, continuamos. Gloria a Dios, aleluya. Ima sumaqmi wawqiy pani, Diosman alaba y gloria a Jesús, chaynaqa wawqiy pani, hatarisun. Gloria a Jesús, aleluya. Hinalla yupaychasun Diosninchikta, gloria a Jesús. Haykam testimoniota uyarikuyta munankichik. Gloria a Jesús, chaynaqa paninchik. Nieves pasaykamunankama huk kuruta takiykusunchik. Gloria a Jesús, aleluya. Gloria a Jesús. Kunan puni taytay, kunan puni taytay. Mañakuyki paskay watasqata. Kunan puni taytay, kunan puni taytay. Mañakuyki. kay watasqata. Hanaq pachapa punkun kichakuptin, Chuya Espirituyki almayta huntaykuchun. Pachapa punkun kichakuptin, Chuya Espirituyki almayta huntaykuchun. Kunanpuni taytay, kunanpuni taytay, mañakuykipas kay watasqata. Kunanpuni taytay, kunanpuni taytay, mañakuykipas kay watasqata. Hanaq pachapa punkun kichakuptin, Chuya Espirituyki almayta huntaykuchun. Hanaq pachapa punkun kichakuptin, Chuya Espirituyki almayta huntaykuchun. Kunanpuni taytay, kunanpuni taytay, mañakuykipas kay watasqata. Kunanpuni taytay, kunanpuni taytay, mañakuykipas kay watasqata. Hanaq pachapa punkun kichakuptin, Chuya Espirituyki almayta huntaykuchun. Hanaq pachapa punkun kichakuptin, Chuya Espirituyki almayta huntaykuchun. Qhaway Diospa unanchasqanta, qhaway Diospa unanchasqanta, kay pacha lamar quchakuna, qhaway Diospa unanchasqanta, qhaway Diospa unanchasqanta, qhaway Diospa unanchasqanta, kay pacha lamar quchakuna, qhaway Diospa unanchasqanta. Jesuswanñam ñuqa richkani, Jesuswanñam ñuqa richkani, sasachakuykunata venciamasirispa, Jesuswanñam ñuqa richkani, sasachakuykunata venci vencirispa, Jesuswanñam ñuqa richkani. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Jesús, chaynaqa pani Nieves pasaykami. Gloria a Jesús, tiyaykuychik wawqiy pani. Amén, gloria a Dios, aleluya. Amén, ñañay turiykuna Dios taytanchikpa sumaq sutinpi saludakamuykichik. Gloria a Dios, aleluya. Ñañay turiykuna Dios taytanchik samunchasunkichik hatunpi. Gloria a Dios, aleluya. Ñañay turiykuna ñuqa testimonioyta willakamusaq, gloria a Dios. Imaynam Dios taytanchikta riqsikurqani, gloria a Dios, aleluya. Ñañay turiykuna ñuqa Dios taytanchikta riqsikurqani, gloria a Dios. Taksa warmallaraq, gloria a Dios, aleluya. 13 watayuq, gloria a Dios, aleluya. Uchuy warmachakunaqa, aleluya, gloria a Dios. Sumaqllatam kasukun, gloria a Dios, aleluya, apurawllaman. Chaynata invitaykuwatin ñuqa ñañay turiykuna apurawlla kasurukurqani hinaspa rirqani Dios taytanchikpa wasinta, gloria a Dios, aleluya. 13 wata, 11, 12, 10 años chaynaq mana ñuqa Dios taytanchikta riqsirqanichu, gloria a Dios, aleluya. Chaymi mamitaykuna, papaykuna, gloria a Dios, paykuna mana Dios taytata riqsispan chay mamachakunata adorarqa, gloria a Dios, sumaqta rimarqa, gloria a Dios, aleluya. Hinatin ñuqa warma kaspay creirqani, cierto chiki sumaq Tayta Dios chiki nispay, gloria a Dios, aleluya. Hinaspam chay fistankunatapas ruwarqa, gloria a Dios, aleluya. Warmallaraq ñuqañataq ovejaykunata, wakaykunata michispay, gloria a Dios, chaypi. Ma ñuqataqa pusawaqchu, gloria a Dios, aleluya. Hinatinmi ñañay turiykuna ñuqa chay riqsiyta munarqani. Chay adorasqankuta, gloria a Dios. Ñuqaq ciertochiki Dios Taytachik kawsan nirqani warma kaspay, gloria a Dios, aleluya. Chaymi ñañay turiykuna ñuqa mamayta nirqani chay fiesta chayamuptin. Ñuqa risaq, risaqmi nispay, aleluya, mana mamitayqa munaqchu, mana maytam qam warma riwaq nispa. Aleluya, ñuqapas riqsiyta munani nispay, gloria a Dios, aleluya. Chaymi ñañaykuna turiykuna ñuqa mamayta sumaqta ruygani hinaspay mana munatin. Ñuqa rirurqani huk vecinata qatikuspay, gloria a Dios, chay taytacha mamacha adorasqanman. Hinatinmi ñañay turiykuna ñuqa chayarurqani chayman, hinatin runakunaqa achka kasqa, hinaptin imaynataq chayqa nispay qawarurqani, hinaptin uchuchalla kasqa imagincha. Hinatinmi ñañay turiykuna ñuqa admiración wañururqani. Imaynataq wak mana ima rimaqta, imaynataq kay runakunaqa adoran nispay chay filapi karqani, hinaptin chaymanta ñañay turiykuna lluqsirurqani nawan mana creerqanichu, gloria a Dios, aleluya. Imaynataq wak mana puriqta paykunaqa adoran nispay ñuqa kutirikamurqani, gloria a Dios. Taksa warmallaraq, gloria a Dios, aleluya. Chaymantam ñañay turiykuna chay 13 watapi Dios Taytanchikta riqsikurani. Qayaruwarqa amigay hinaptin haku nispa niwatin riqsikurqani, gloria a Dios, Dios Taytanchikta. Chaymi ñañay turiykuna taksa wasillapi Dios Taytanchikta alabasqa rirqani. Hinaptin ñañay turiykuna chaypi sumaqta alabasqaku. Chaypi karqa primay, mana pay liyiyta yacharqachu, hinaspa niwan, hamuy kaypi qanqa yachanki liyiyta, Dios Taytanchik palabranta liyiwaq nispa. Pay ñañay turiykuna chaskiykuwarqa. Sumaqta marqayninpi chaskiykuwarqa, mana ñuqataqa pipas mamitaypa marqakuwarachu, pero chaypi chaskiykuwarqa, chaynata kuyakuyta tarirqani, gloria a Dios, aleluya. Chaymantam ñañaykuna turiykuna Dios Taytanchikta qatikurqani, gloria a Dios, aleluya. Pero manam ñuqapa facillachu karqa, aleluya, sasam karqa. Llapallan ñañaykuna turiykunam chiqnirukuwarqa, hermanoykuna, gloria a Dios, aleluya. Imamanmi rinki chay wasita, evangelistapa wasinta, chaypiqa chupasapam nispa. Tukuyta niwaq, gloria a Dios, aleluya, hinatin mana ñuqa kasukuranichu, gloria a Dios, aleluya. Chaymi ñañaykuna turiykuna ñuqa Dios Taytanchikta mañakurqani tukuy sunquywan, aleluya, gloria a Dios. Chayna fiestakuna katinpi chayman rinaypaq, aleluya, mana munaqchu. Pero ñuqa mañakurqani Dios Taytanchikta, puriraniku tuta punchaw chaypi, gloria a Dios. Aleluya, Dios Taytanchikta maskaspa, chaymantaña hatunña kaspay kay Lima llaqtamanña amurani, gloria a Dios, aleluya. Chaypi mana kaypi mana riqsirqanichu, gloria a Dios, aleluya. Hinatinmi ñañaykuna turiykuna manaña Dios Taytanchikpa wasinta riranichu, gloria a Dios, porque mana rikurqanichu, aleluya. Gloria a Dios kay llaqtapi, hinaptin ñañay turiykuna amigakunawanña purikuchkarani. Gloria a Dios, hinaptin ñañay turiykuna hermanaypas nin manañam payqa hermanañachu, payqa católico iglesiamanñam rin, así nispan, gloria a Dios, aleluya. Chaymi ñañaykuna turiykuna chayna purichkarqani kaypi, gloria a Dios, aleluya. Hinatin ñañay turiykuna, porque hermananchik Inocencia wak llaqtaypi riqsirakuraniku, hinaptin ñañay pay maskawarqa, gloria a Dios, aleluya. Imaynayta tarirqa teléfono llankasqayta hinaspa qayamuwarqa, gloria a Dios, aleluya, santo. Maypim kachkanki nispa, gloria a Dios, aleluya. Hakuchi Dios Taytapa wasinta 28ta nispa niwarqa, gloria a Dios, aleluya. Hinatinmi ñañay turiykuna imataq chay 28qa mana riqsiqchu karani, gloria a Dios, aleluya, santo. Chaynapim ñañay turiykuna ñañanchik Inocencia pusawarqa, hinatin chayarqani Dios Taytapa wasinta 28pi, gloria a Dios. Chayllaraq chayaspayqa mana ima rimasqankutapas uyariqchu kani, gloria a Dios. Aleluya, chaynata Dios Taytanchikta riqsikurqani ñuqa, gloria a Dios, aleluya. Chaymanta ñañaykuna turiykuna doctrinaman nakurqani, apuntakurqani, gloria a Dios, aleluya. Chayman chaskikurqani, gloria a Dios, aleluya. Mana ñuqapa karqa facillachu, sasa karqa ñañay turiykuna. Gloria a Dios, aleluya, santo. Ñañay turiykuna ñuqa doctrinapi kachkaptiy, gloria a Dios. Ñuqapa planesniy karqa regresanaypaq wasiyman kutinaypaq, gloria a Dios. Aleluya. Qullqita juntaspay kutinay karqa, gloria a Dios. Mamaywan tiyayta munarqani, gloria a Dios. Aleluya. Chaymi ñañay turiykuna mana chay planesniy cumplikurqachu. Manaraq kutichkatiy mamitay wañurukurqa, gloria a Dios. Aleluya. Chaymi ñañay turiykuna mana ñuqa entienderanichu. Imaynanpi Dios Taytata hatikuni chaykuna pasan nispa, gloria a Dios, aleluya. Chaymi ñañaykuna turiykuna, aleluya, gloria a Dios. Mana entiendispa, aleluya, paqway karani, gloria a Dios, llakisqa. Mana ñuqa aceptarqanichu mamay wañukusqanta, gloria a Dios, aleluya. Ñuqa nirqani wakpim kawsakuchkanmi nispa, gloria a Dios, aleluya. Manapuni ñuqa aceptaranichu, gloria a Dios. Hinaspay mana kutiyta munaranichu llaqtayta, gloria a Dios, aleluya. Kutiruni hinaspayqa, gloria a Dios, aleluya. Yuyarini, hamunmi ñañay turiykuna nostalgiakuna, yuyarini warma kasqayta, purisqayta, waqapakuy hampiwan hinaptin mana kutinichu, gloria a Dios, aleluya. Chaymi ñañaykuna turiykuna hayninpalla kutirqani, aleluya, mamay wañukusqaymanta hukllata iskayta kutirqani, gloria a Dios, mana ñuqa kutiyta munaranichu. Hinaspa hermanaykuna reclamamuwan, imataq qanqa mana hamunkichu, hamuy. Visitaykuwaqniyki hamuy nispa, gloria a Dios, aleluya. Chaymi ñañaykuna hayninpa rirqani hermanaykunaman, gloria a Dios, qhawaq. Dios Taytanchikmanta willakusti, gloria a Dios, primaykunata visitani, gloria a Dios. Paykunatam nini, Dios Taytanchik kawsan, amaña chayna tiyaychikchu nispa. Sanoyarachisunkim creenki hinaptinqa paykuna uyarikunku palabranta, gloria a Dios. Chaymi ñañay turiykuna llaqta chaymi sutin chillkararqa, chaypim ñañay turiykuna achka necesidad. Gloria a Dios, aleluya. Chaymi ñañaykuna turiykuna, aleluya, tiyakusun ima mañataq kutinki. Quedakuyña kaypiña tiyakuy nispa, gloria a Dios, aleluya, niwan, aleluya. Gloria a Dios Santo, aleluya. Chaymi ñañaykuna turiykuna. Hatunmi wak llaqtaypi ñañay turiykuna necesidad. Aleluya, Dios Taytanchik palabranmanta, Taytay. Achkatam necesitanku, aleluya, obrerokunata, gloria a Dios, Santo, precioso, aleluya. Ñañaykuna turiykuna, aleluya, chayna Dios Taytanchikta qatikusunchik, tukuy sunqunchikwan, gloria a Dios. Manam ñañay turiykuna Dios Taytanchikpa caminonpi kan manam facillachu, sasam ñañay turiykuna. Mañakunanchik tukuy sunqunchikwan, gloria a Dios. Ñuqa 28 kaspayku mañakuraniku jovenkuna, gloria a Dios, tukuy sunquykuwan, aleluya. Gloria a Dios, ñawpa tiempoqa ñañay turiykuna altarpim bastantita temprano hamuspan mañakuq, pero kunanmi ñañay turiykuna horam ratuchalla pasa, gloria a Dios, aleluya, manañam ñawpaq hinañachu, aleluya, gloria a Dios. Chaymi horata qarananchik. Aleluya, gloria a Dios Santo, aleluya. Chaynay ñañay turiykuna ñawpaqman risunchik, Dios Taytanchikta qatikusunchik. Hanaq pachaman chayananchikpaq, gloria a Dios, aleluya. Kay mundopiqa sasachakuyllam. Aleluya, gloria a Dios. Ñuqapa kaykamalla testimonio Dios Taytanchik saminchasunkichik hatunpi. Gloria a Dios, aleluya. Mi alma te alaba, Padre. Gloria a Jesús, aleluya. Ima sumaqmi testimoniokuna wawqiypani sapakamapa testimonionchik kan. May millay huchamanta Diosninchik hurquykamanchik. Hinaspa kuyapayakuyninwan salvaykuwanchik chaypi kachkanchik kaypi. Gloria a Jesús, aleluya. Chaynaqa wawqiy pani hatarisun, gloria a Jesús. Hinalla yupaychasunchik Diosninchikta. Gloria a Jesús, aleluya. Gloria a Jesús. Chaynaqa wawqiy pani kuruta takiykachasunchik. Wawqinchik Abel pasaykamunankama huk kuruta takiykasunchik. Gloria a Jesús, aleluya. Kay kuru nin ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway nin. Gloria a Jesús, aleluya. Ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway nisunkim, Señor nillay. Ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway nisunkim, Señor nillay. Llakisqana kaspaykipas, kusisqana kaspaykipas, ñuqata qayakamuway nisunkim, Señor nillay. Unqusqana kaspaykipas, wañuypiña kaspaykipas, ñuqata qayakamuway nisunkim, Señor nillay. Ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway nisunkim, Señor nillay. Llakisqana kaspaykipas, waqaypiña kaspaykipas, ñuqata qayakamuway nisunkim, Señor nillay. Ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway nisunkim, Señor nillay. Unqusqana kaspaykipas, wañuypiña kaspaykipas, ñuqata qayakamuway nisunkim, Señor nillay. Ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway nisunkim, Señor nillay. Ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway nisunkim, Señor nillay. Llakisqana kaspaykipas, kusisqaña kaspaykipas, ñuqata qayakamuway nisunkim, Señor nillay. Ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway nisunkim, Señor nillay. Unqusqana kaspaykipas, wañuypiña kaspaykipas, ñuqata qayakamuway nisunkim, Señor nillay. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Jesús, wawqiy Abel pasaykamuy. Gracias, Padre mío, por esta bendición del Señor. Amén, gloria a Dios. Wawqiykuna, paniykuna, Señorninchik Jesucristopa sutinpi saldakuykichik. Llapallan redes nisqanpi uyarikamuqkunatapas, michiqninchik pastora Esther Castillotapas. Amén, gloria al Señor. Verdaderamente, huk hatun bendición. Qamkunawan Tayta Dios takiykuy kurukuna. Gloria al Señor. Huk hatun emoción, huk hatun alegría, gloria al Señor. Porque sinceramente, gloria al Señor, kaymi ñuqanchikpaq fiestanchik. Fiesta espiritual, fiesta celestial, gloria al Señor. Chaymi kananchik ansioso, gloria al Señor, takinanchikpaq. Gloria al Señor, dispuesto, alegre, contento. Gloria al Señor. Makikita uqhariy. Aleluya. Siente, Señor, pa presencianta. Gloria al Señor. Amaya, gloria al Señor. Takiyninchikkunaqa kachunchu solamente. Gloria al Señor, semillanchikmantaqa, hawa sunqullamantaqa, chiri chirillaqa. Gloria al Señor. Señorninchik munachkan sunqunchikta kicharispa takinanchikta. Señorninchik munachkan chiqapta yupaychananchikta, chiqapta maskananchikta, chiqapta qatinanchikta. Ama qhipata qawarispa, ama qhipata qawarispa. Gloria, aleluya, aleluya. Chaymi nin kay taki, qatikuchkanim Jesucristota nispa. Aleluya. Qatikuchkani Jesucristota. Qatikuchkani Jesucristota. Qatikuchkani Jesucristota. Manam qipaman kutisaqchu. Manam qipaman kutisaqchu. Aleluya, sutichawaptin. Aleluya, sutichawaptin. Aleluya, sutichawaptin. Manam qipaman kutisaqchu. Manam qipaman kutisaqchu. Tocan Calvario, mundon qipapi. Tocan Calvario, mundon qipapi. Tocan Calvario, mundon qipapi. Manam qipaman kutisaqchu. Manam qipaman kutisaqchu. Wakin kutipin ñawpaqman risaq. Wakin kutipin ñawpaqman risaq. Wakin kutipin ñawpaqman risaq. Manam qipaman kutisaqchu. Manam qipaman kutisaqchu. Qatikuchkani Jesucristota. Qatikuchkani Jesucristota. Qatikuchkani Jesucristota. Manam qipaman kutisaqchu. Manam qipaman kutisaqchu. Aleluya, sutichawaptin. Aleluya, sutichawaptin. Aleluya, sutichawaptin. Manam qipaman kutisaqchu. Manam qipaman kutisaqchu. Tocan Calvario, mundon qipapi. Tocan Calvario, mundon qipapi. Tocan Calvario, mundon qipapi. Manam qipaman kutisaqchu. Wakin kutipin ñawpaqman risaq. Wakin kutipin ñawpaqman risaq. Wakin kutipin ñawpaqman risaq. Manam qipaman kutisaqchu. Manam qipaman kutisaqchu. Aleluya. Gloria al Señor. Llapallanchikmi ñawpaqman rinanchik. Llapallanchikmi avanzananchik ñawpaqman. Gloria al Señor. Imaña haykaña vidanchikman hamuptinpas. Gloria al Señor. Huk kuruchatawan taksallata takiykusunchik. Huk punchawtawanraq Diosnillaypa wasinpi nispa, gloria al Señor. Aleluya. Huk punchawtawanraq Diosnillaypa wasinpi. Huk punchawtawanraq Diosnillaypa wasinpi. Pasan punchaw, pasan killa, pasan wata risaqmi. Diosnillaypa, Diosnillaypa wasinman. Pasan punchaw, pasan killa, pasan wata risaqmi. Diosnillaypa, Diosnillaypa wasinman. Huk punchawtawanraq Diosnillaypa wasinpi. Huk punchawtawanraq Diosnillaypa wasinpi. Pasan punchaw, pasan killa, pasan wata risaqmi. Diosnillaypa, Diosnillaypa wasinpi. Pasan punchaw, pasan killa, pasan wata risaqmi. Diosnillaypa, Diosnillaypa wasinman. Huk punchawtawanraq Diosnillaypa wasinpi. Huk punchawtawanraq Diosnillaypa wasinpi. Pasan punchaw, pasan killa, pasan wata risaqmi. Diosnillaypa, Diosnillaypa wasinman. Pasan punchaw, pasan killa, pasan wata risaqmi. Diosnillaypa, Diosnillaypa wasinman. Huk punchawtawanraq Diosnillaypa wasinpi. Huk punchawtawanraq Diosnillaypa wasinpi. Pasan punchaw, pasan killa, pasan wata risaqmi. Diosnillaypa, Diosnillaypa wasinman. Pasan punchaw, pasan killa, pasan wata risaqmi. Diosnillaypa, Diosnillaypa wasinman. Aleluya. Gloria al Señor. Amam Diospa wasinman hamuytaqa pisipamunkichu wawqi pani. Kaypim presencian, kaypim atiynin, kaypi Chuya Espíritu, salvación almaykipa. Gloria al nombre de Cristo. Gracias Taytanchikman kachun kay sumaq bendicionmanta wawqi pani. Ñuqawanqa kaykamalla continuacionchik hermanonchikwan. Amén, gloria al Señor. Gloria a Dios, aleluya. Hinalla yupaychay wawqi pani Diosninchikta. Aleluya, gloria a Jesús, aleluya. Hatunmi kanki taytay, hatunmi. Atiyniyuq, munayniyuq kawsaq Dios. Taytay mañakuyki, Señor hampuni taytay. Kay tuta glorificakuy taytay. Aleluya, maravilloso Jesús taytallay. Rimapayawayku taytay, palabraykita taytay, uyarikuyta munaniku. Taytay kay qillqayki taytay, ñuqaykuta taytay rimapayawanku. Aleluya taytallay, hatunmi kanki, atiyniyuq, munayniyuq. Gloria a Jesús, wischullapa supay mana allinta taytay. Aleluya, hatunmi kanki taytay, hampaqa taytay, imapas manam sasachu, Señor. Aleluya, aleluya, gloria a Jesús. Mañakuy waqiypani qapariy chaypi Diosninchikta yupaychay taytallay hatunmi kanki atiyniyuq munayniyuq hatun Dios kawsaq Dios taytay kaqaya vidayku qampuni taytay kay tuta glorificakuy Señor rimapayawayku taytay almaymi yakunayasqa hina tarikun Señor. Aleluya, aleluya, taytay, presenciaykita, taytay, sintichiway. Gloria a Jesús, taytallay, manam dignuchu kani. Grande y maravilloso Jesús, taytallay. Aleluya, kaypi kachkanki, taytay. Chuya Espirituykita Tayta chaqchurimuy. Aleluya, gloria a Jesús. Gracias, Taytallay. Gracias, Señor. Gracias, Taytallay. Gracias, Señor. Gloria a Jesús. Gloria a Jesús. Chaynaqa wawqiypani ñam sunqunchikta prepararunchina kananqa Diospa qillqanta uyarikusunchik. Gloria a Jesús. Pastoranchikman dejaykusaq. Gloria a Jesús. Ñuqa graciasta qukuni kay bendicionkunamanta manam dignochu kani. Gloria a Jesús. Aleluya. Chaynaqa pastoranchikman pasaykuni. Gloria a Jesús. Haykam saludanchik. Jesús. Amén. Gracias, gracias, Turillay, por el pase. Amén. Tayta Diosninchik saminchasunkichik ñañallaykuna, turallaykuna. Amén. Gloria kachun Taytanchikman. Aleluya. Ima sumaqmi Tayta Diospa wasinpi kusikunchik. Amén. Aleluya. Napaykuykichik tukuy sunquywan llapaykichikta. Señorninchik Jesucristopa sutinpi llapallan runasimi rimaqta Tayta Dios saminchachun ñañallaykuna turallaykuna. Amén. Tayta Dios saminchasunkichik qamkunatapas llapaykichikta. Wak llaqtakunapipas Tayta Dios saminchachun llaqta masinchikkunata. Chaypim lluqsichkanchik ñañaykuna. Aleluya. Napaykunchik wak Ayacucho llaqtata, Huancavelica, Apurímac, Cusco, Bolivia, Argentina, Chile, Tayta Dios saminchachun, gloria kachun Diosninchikman. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Amén. Kusikunchikmi. Amén. Imam kay lluqsichkanchik kay redes sociales ukumantam achkallaña saludota apachimuwanchik. Miski simillawanñam saludawanchik, saludaykuychik San Pablo llaqtata nispa, chay allin willakuy llaqtata nispam ninku. Amén. Amén. Kusikunchik Alexis Castillo, Tayta Dios saminchasunki. Yani Moreno, gracias, saluduykimanta. Gianfranco, amén. Aleluya, paypas mañakamuchkan, paypa mañakunanchikpaq. Amén. Inocencio Cabana, Concepción Guamán, Vilma Tapia, Prud Cancho, Maribel Tikyakuri, Tayta Dios saminchachun Maribel Tikyakuri, amén. Juan David, Aide Luz, Victoria Sonjo, Cristina Mamani, amén, paypas ñuqanchikwan, María Paula Gracia, Emerita Olivares, Tania Warwachi, Puerto Maldonadomanta, saluduta pachimuanchik, Tania Warwachi, Tayta Dios saminchasunki, Raúl Torres, Tayta Dios saminchasunki, llapaykichikta, Tayta Dios saminchasunkichik, aleluya, quechua rimaqkunata, llapallaykichik runasimi rimaqkunata, Tayta Dios saminchasunkichik, kay qillqam vidaykita cambianja, Diosninchikpa qillqanmi, aleluya, Tayta Dios sunqunchikman churaykuptinqa suma suma, Tayta Dios tikran sunqunchikta, payta yupaychananchikpaq, chuya kawsakunanchikpaq, chaypaqmi kay qillqa. Amén. Kichaykusunchik, aleluya, kunanmi qawasunchik, ima allinkunatam tarikunchik mañakuspanchik. Allinmi mañakuy ñañaykuna turaykuna. Aleluya. Efesios capítulo 3, Efesios capítulo 3, verso 14, 17. Amén. Raki kimsa raki. Uchukchan chunka tawayuq, chunka hanchisniyuq. Amén. Gloria kachun taytanchikman. Haykam kusikunkichik ñañaykuna turaykuna. Gloria kachun Diosninchikman. Amén. Aleluya, aleluya. Ñachu llapaykichikña. Gloria a Jesús. Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritunpa sutinpi. Ninmi kaynata. Chayraykum qunquraykukuspay Dios Taytanchikta mañakuchkani. Paymantam lliw ayllukuna hanaq pachapi kaqkunapas, chaynataq kay pachapi kaqkunapas sutinkuta chaskinku. Taytanchiktam mañakuchkani, Hatu-hatun kayninman hina Espiritunpa atiyninwan sunqunchikta kallpanchananpaq. Chaynapim iñisqanchikman hina Cristoqa sunqunchikpi yachanqa o tiyanqa sunqunchikpi. Hinaptinmi sapichakuq hinaspa allin cimientasqa hina kuyanakuypi takyananchikpaq. Taytay Diosllay, aleluya, kuyaykim niy chaypi. Diosllay, qanmi kanki hatun Dios. Taytallay, kay qayllaykipi rikukullani, Taytay. Yanapaykuway, yachaykachiway. Sunquyman hamuy, papallay. Chuya espirituykita huway, Taytay. Wischuy llapa supay, llapa mana allinta. Aleluya, chaypi yupaychay, yupaychay, Tayta Diosta, yupaychay. Aleluya, yupaychayki, yupaychayki ni. Yupaychaykim, papay. Simiykiwan yupaychay, sunquykiwan yupaychay, almaykiwan yupaychay. Tayta Diosmi kaypi, qampa qayllaykipi. Taytay, gracia, gracia. Kuyayki, yupaychayki. Hatun Dios, kawsaq Dios. Aleluya, aleluya. Amén, gracias, Taytay, gracias. Aleluya, Diosninchikman kachun gloria. Amén. Tiyachaykuychik ñañaykuna, turaykuna. Gloria a Jesús. Amén. Payman kachun gloria. Aleluya. Amén. Kay qillqanpi. Gloria al Señor, Tayta Diosninchik, rimapayawanchik ñuqanchikman. Aleluya, Santo Espiritunwan. Amén. Tayta Diospa iglesian mana mañakuyta yachaspaqa manam allinta kawsanmanchu kay pachapi. Llaqta masinchikkuna, llapallan runakunam Tayta Diosman asuykunanchik chiqapuni. Asuykuspanchikmi Señorninchik Jesucristopa sutinpi rimapayana Tayta Diosta. Tayta Diosqa ñuqanchikwanmi kachkan. Tayta Diosqa wasinpim kachkan. Sichu qam uyarikamuchkanki, aleluya, kuyakuywan uyarikamuchkanki, sunquykiwan Tayta Dios obranqam vidaykipi. Tayta Dios ima mañakusqaykita uyarisunki. Tayta Dios llakisqaykitapas, aleluya, kusichisunki. Tayta Diosqa imatapas cambianmi, tikranmi, ñañaykuna. Aleluya, hatunmi Diosninchik. Gloria al Señor. Yachananchikmi mayna mañakuyta. Yachananchikmi mayna mañakuyta. Kaypi niwanchik chayrayku qunquraykuspa. Imaynam apóstol Pablo mañakurqa qunquraykuspa. Qunquraykunanchik maypipas, humillakunanchik Tayta Diospa qayllanpi, hatun kasqanrayku, kuyawasqanchikrayku, huchanchikta limpiasqanrayku, ñuqanchik paypa qayllanpi qunquraykunanchik. Yachachiwanchik kay apóstol Pablo qunquraykuspa mañakuptinmi Tayta Diosninchik payta qurqa llumpay kallpayta, kallpanta, kallpata. Qurqataqmi atiyta. Chayraykum qunquraykuspay Tayta Dios Taytanchikta mañakuchkani. Sapa punchaw mañakunanchik. Tayta Diosta riqsispaqa mañakunanchik. Rimapayananchik. Aleluya. Paymantam lliw ayllukuna hanaq pachapi kaqkunapas chaynataq kay pachapi kaqkunapas, aleluya, sutinkuta chaskinku. Gloria al Señor. Tayta Diosmi, aleluya, chaskiwanchik. Amén. Señorninchik Jesucristopan sutinpi mañakunchik, ñañaykuna. Aleluya. Ñuqanchik chaskirqanchik Cristota sunqunchikpi. Haykataq chaskirqankichik Señorninchik Jesucristota sunquykichikpi? Alabay Tayta Diosta. Kay llapan ayllu, kay pachapi ayllukunam achkaña, aleluya, chaskiykun Cristonchikta sunqunpi. Hinaspa paykuna, aleluya, kusikuchkanku. Chaypi paykuna purichkanku. Tayta Diospa qayllanpi. Aleluya. Kay apóstol Pablo, aleluya, riqsirqa Tayta Diosninchikta hatu hatun kasqanta. Hinaspapas imaynam pay llumpay atiyniyuq kaspa, aleluya, Diosninchik llumpay atiyniyuq kaspa paytapas yanaparqa kay pachapi. Hinaspa aparqa hatun suyukunaman. Autoridadkunapa ñawpaqninpi rimachirqa. Tayta Diosmanta, hatun Diosmanta, mana manchakuspa, chaynam ñuqanchikpas rimapayananchik pimanpas mana manchakuspa. Chaykuna ruwananchikpaqqa mañakunanchik, Tayta Diosman asuykunanchik, chiqap sunquwan mañakuspa paypa qayllanman asuykunanchik ñañaykuna turaykuna. Haykataq asuykulkunchikña Tayta Diospa qayllanman. Haykataq sapa punchaw qunquraykunki. Gloria al Señor, aleluya. Ima sumaqmi Diosninchikpa ñannin. Aleluya, kay ñanmanqa yaykunku valientekuna. Valiente. Valiente. Quechuapi imaynam valiente. Mana manchakuqkuna. Mana katakatakuqkuna. Katataqkuna. Wakinkunan katatanku. Ay, manchakuni, manchakuni. Achachallaw, mamriymanchu, mamriymanchu. Piñakuwanqa ma Satanás ukuykipi kaspa nisunki, amariychu, amariychu. Chaypiqa manum, chaypiqa millay ñawiwan qhawaykusunki. Amariychu chayman. Chaypiqa qullqiykita urqurusunki. Wasiykitapas quitasunkim chaykunaqa. Satanasqa llulla llulla. Chayna engañasunki. Pero manam chaykunata iñinachu. Iñikunanchik hatun Diospi. Iñikunanchik kawsaq Diospi. Iñikunanchik pay sanuyachiwananchikta. Iñikunanchik pay allinman kawsachiwananchikta. Chaytam iñikunayki. Chiqappunim Tayta Diospa makinpi allin kawsakunchik. Manañam paypi iñikuspaqa huchaman yaykuchwanchu. Manañam paypi iñikuspaqa ñañaykuna turaykuna millay kawsaypi kachwanñachu. Manam. Taytanchikta mañakuchkani hatu hatun kayninman hina Espiritunpa atiyninwan sunqunchikta kallpanchananpaq. Hayqa mañakuchkankichu? Imapaq mañakunanchik Tayta Dios kay hatun, aleluya, hatu hatun kayninman hina Espiritunpa atiyninwan sunqunchikta kallpanchananpaq. Kay pachapi, aleluya, kay aychapi kaspanchik mana facillachu hatun victoriapi kawsay. Mana facillachu saqra saruy. Pero Tayta Diospa atiyninwanqa facilchall. Tayta Diospa atiyninwanqa sarunkim saqrata, hinaspa ñawpaqman rinki, ñawpaqman rinki. Manam Satanás qamtaqa masyasunkimanchu. Tayta Diospa wawankunaqa masyanmi saqrata. Yachankichu, masyanmi saqrata. Señorninchik Jesucristopa sutinpi masyananchikpaqmi mañakunanchik. Señorninchik Jesucristopa sutinpi Tayta Diosman asuykunanchik, kawsaq Diosman asuykunanchik. Yachananchik pay ñawpaqninchikpi kasqanta. Yachananchik pay ñuqanchikpa ladunchikpim pay muyuchkan. Yanapawachkanchik. Aleluya. Amén. Peleachkan saqrawan. Defiendewachkanchik sapa punchaw. Mañakuptiyki masta atiyta qusunki. Mañakuptiyki masta defiendisunki. Mañakuptiyki mas obrakunata ruwanqa vidaykipi, sunquykipi, aylluykipi, llaqtaykipi. Mañakunanchikmi ñañaykuna. Aleluyas, alli allinmi mañakuy. Chaynapim iñisqanchikman hina Cristoqa sunqunchikpi yaykunqa. Chiqapunichu sunquykiman yaykurun Cristo? Cristo sunqunchikman yaykuruptinqa enamorakunchikmi. Imaynam huk señorita niwarqa huk sipas huk jovenman enamorarukusqa payman, payñataq mana munarqachu. Mana munanichu, mana munanichu nispa. Chaymanta pasarun hinaspa nin, sunquymanmi yaykurun. Sunquyman yaykuruptinmi kunan kuyan. Enamoradam kachkani kunan. Chaynam Cristo sunqunchikman yaykuruptin kuyanchik llumpayta. Enamorakunchik paymanta, mañakunchik, takipunchik, waqakunchik paypa qayllanpi. Yaykuchun Cristo sunquykiman. Amén. Niy Tayta Diosta, yaykuy sunquyman, yaykuy sunquyman. Kuyayta munayki, yupaychayta munayki. Aleluya. Manam vidanchik allin kanmanchu mana pay sunqunchikpi kaptin. Mana chiqapuni payta kuyaptinchik. Pitataq masta qam kuyanki? Amén. Pita masta kuyanki? Puñuytachu kuyakunki? Wakinkuna masta munani puñukuyta. Ama puñuychu. Alabay Diosninchikta. Yupaychay Diosninchikta, yupaychay. Yupaychay Diosninchikta. Sunqunchikman Cristo yaykuruptinqa kallpaymi hamun. Cristo sunqunchikman hamuruptinqa ñañaykuna kusikuymi chayamun. Imaynam qam enamorakuranki esposoykimanta, esposaykimanta. Sunquykiman chayaykurqa kusikuy llimparisqallaña, sumaqllaña. Chaynam Cristo vidanchikman hamuykuptin llimpariyllaña sunqunchik suma sumaqllaña kusikuy. Taytay manam ñuqanchik wasillanpi wasillanchikpi quedayta atinchikchu, wasinmanmi riyta munani. Tayta Diostam alabayta munani, yupaychayta munani, uyarikuyta munani. Qillqantam uyarikuyta munani, wasillanpiñam kawsayta munani. Haykataq chayna ninkichik? Sichu qam chayna ninki, sunquykipim kachkan Cristo. Sunquykipim kachkan Cristo. Sichu mana qam chayna ninkichu, manaraq sunquykipichu. Chaymi mana yupaychankichu. Yupaychay kunan. Diosninchikman kachun gloria. Gloria a Jesús. Ima sumaqmi Cristonchikpi iñikuy. Pay sunqunchikpi tiyaptinsi, aleluya, ñuqanchik sunqunchikpi hinaptin sapichakusqa hina, hinaspa allin cimientasqa hina yanapakuypim takyasun. Manam urmasunchu. Mana punim pipas aysayta atiwasunchu. Cristianokunapa vidanqa, aleluya, mañakuymi. Mañakuspam allinta kawsanchik. Aleluya, mañakuspam almakunatapas gananki. Mañakuspam consagrakunki. Mañakuspam ayunakuytapas atinki. Sichu manam mañakunkichu, manam ayunakuyta atinkichu. Mana punim atinkichu ayunakuyta. Vigilayta mana atinkichu. Sichu qam ayunakunki, orakunki, Tayta yanapaway ayunakunaypaq, yanapaway vigilakunaypaq, tuta tutamanta tarikunaypaq, qillqaykita rimapayawanaykipaq, Taytay mañakunayki. Saqraqa, aleluya, kunan kachkanki hatun victoriapi. Tayta Diospa qayllanpi kachkanki. Qillqanta uyarikuchkanki. Imaynaya kanqa paqarin. Paqarin saqra nisunki, ah, kunanqa manam qam mañakuwaqñachu, manam qam Bibliata liwaqñachu. Churasunki kayta, kayta, kayta riwanaykipaq, ruwanaykipaq. Orakuyta munani, pero kay ruwana kachkan, orakuyta munani, kay laman wak apasunki. Pero si chaykunata qam vencinki, orakunki, hatun victoriapim kawsanki sapa punchaw, sapa punchaw, sapa punchaw. Ñañaykuna, turaykuna, sapa punchaw. Cristianoqa mana huk punchawllachu, sapa punchawmi. Ñuqanchik responsabilidadninchikkuna mana huk punchawllachu, sapa punchawmi. Imataq responsabilidad ñuqanchikpa? Chuya kawsay. Chuya kawsay. Haykataq chuyapi kawsachkankichik? Chuya kawsay. Chuyam kawsanayki. Tayta Diosta kuyaspam chuya kawsanchik. Pay kikinmi Santo Espiritun chuya kawsachiwanchik. Ima allinmi mañakuy. Pero ima desgracia mana mañakuy. Sichu qam mana mañakunkichu, manam victoriata tarinkichu. Mañakuqkunam pampachan ñañanta, amén, chay enemigunkunata mañakuspam Tayta Dios hamun kuyakuynin, manaña kanchu problema piwanpas. Aleluya. Tayta Diosta kuyan, yanapan, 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 llakipayan. Ima sumaqmi espiritual qhari, espiritual warmi. Ima allinmi, pero ima millaymi aychapi puriq warmi, aychapi puriq qhari. Aychapi puriqkunaqa, amén, kanchu kuyakuynin, kanchu llakipayakuynin, piña piña purinku, rabia y rabia purinku. Pero Cristopiqa kusisqa kuyapayakus, paykam kusikunkichik. Aleluya. Gracias Taytallay. Gracias Papallay. Kichaykuychik. Aleluya, ñuqanchik sapa punchaw Tayta Diosta yupaychananchikmanta. Qhawaykusun wak Salmo 103, verso 1, 3. Ninmi, tukuy almaywanmi Tayta Diosta hatunchasaq. Imatam ruwanayki? Hatunchanayki Tayta Diosta. Tukuy almaykiwan, vidaykiwan, rimayniykiwan, kawsayniykiwan hatunchanayki. Kay salmista munarqa sunqunpi tukuy almanwan, almanwan Tayta Dios hatunchayta. Tukuy sunquywanmi chuya sutinta yupaychasaq. Chay qillqam vidanchikpi kanan. Chay qillqam sunqunchikpi kanan. Sunqunchikwanmi chuya sutinta yupaychasun. Imataq sutin? Jehová de los ejércitos. Imataq sutin? Chuya Espíritu. Imataq sutin? Jesucristo. Manam kimsa Dioschu, huk Diosllam. Amén. Dios Yaya, Dios Churi, Dios Espíritu Santo. Amén. Dios. Chaymi ninchik Taytallay, Diosllay. Ñuqanchik nichkanchik Taytallay, rimachkanchik Chuya Espiritumanta. Taytallay nichkanchik, rimachkanchik Jesucristomanta. Taytallay nichkanchik, rimachkanchik Dios Jehová Taytamanta. Taytallay, Diosllay. Chaykunata yachaspam qam chay yachasqaykiman hina yupaychanayki Tayta Diosta. Hatunchanayki sunquykiwan, almaykiwan, almaykiwan, fuerzaykiwan. Aleluya, almaykiwan, fuerzaykiwan. Tukuy almaywanmi Tayta Dios hatunchasaq ninmi. Tukuy ima quwasqantapas manam qunqasaqchu. Tukuy ima quwasqanta manam qunqasaqchu. Wakinkuna qunqarun. Quykusunki warmiykita, qunqarunki. Manaña ni kuyapayankichu. Ya aburrirukunkiña warmiykiwan. Poder en Jesús. Pero ninmi Tayta Dios yupaychanaykim chay Tayta Dios qususqaykirayku. Tukuy almaywan Tayta Dios hatunchasaq hinaspam mana ñuqa qunqasaqpunichu pay quwasqanta. Manam qunqasaqchu. Aleluya. Tukuy ima quwasqantapas. Imatam Tayta Dios qusurqanki? Esposoykita qusurqanki, wawaykikunata qusurqanki, wasiykita qusurqanki, kawsayta qusurqanki, sanoyachisurqanki unquykimanta, wawaykikunatapas qusurqanki. Aleluya. Bendicionkuna hamurqa. Chayraykus qam Tayta Diosta hatunchanayki. Imaynam hatunchanki? Allinta kawsaspa, payta alabaspa. Mana qunqanaykichu imakuna chaskisqaykita, imakunatan qusurqanki Tayta Dios. Kunanpuni piensay imakunatan qusurqanki Tayta Dios. Aleluya, iglesia, imatam Tayta Dios qusurqanki. Quwarqanchik, mana merecerqanchikchu. Principalmente almanchikta salvaykun. Principalmente Tayta Dios tikraykun sunqunchikta. Hawkayayta quykuwanchik Tayta Dios. Qusurqankichu icha manachu? Imata ruwanayki? Graciasta qunayki. Qususqaykimanta, chaskisqaykimanta. Paymi huchaykuna pampachayni, pampachaqniyqa ninmi. Pim huchaykita pampachaykusunki? Pim huchaykita pampachaykusunki? Icha huchapiraq kachkanki? Manaña huchapiñachu, Cristom pampachaykun huchanchikta. Cristo wañurapuwanchik. Amén. Chakatasqa karun ñuqanchikrayku chuya purikunanchikpaq, libre purikunanchikpaq. Manañam piensachwanchu, huchaypim purichkani. Manam chayta qamqa tuntuwaqñachu. Chayqa llumpay carga. Chay huchaqa unquchisunki. Chay huchaqa llakichisunki. Kunanmi ninayki, Taytay, mamunanichu chay huchata. Papay libreyachiway, qamtam yupaychasqayki. Aleluya, huchay limpiasqaykirayku. Aleluya. Mana qunqasaqchu quwasqaykikunata, hatunchasqaykim, Taytay yupaychasqaykim, hampiwasqaykimanta. Haykataq Tayta Dios hampisurqankichik? Alabay Diosninchikta, alabay. Gloria, gloria, aleluya. Haykatataq Tayta Dios qamkunata mikuchisurqankichik? Haykata mikuchisurqankichik? Haykatam pachachisurqankichik? Chaykuna hususqaykimantam qam graciasta qunayki, alabanayki Tayta Diosta. Yupaychay, wakinkuna qunqarun, chay sumaq saminchaykuna chaskirukuspa qunqarun. Manaña hamuyta munanchu Tayta Diospa wasinman. Rebelarukun, piñarukun, manam piñakuchwanchu. Manam revelakuchwanchu. Kikillanchikmi, kikinchikpa contranchiktam ñuqanchik churakuchkanchik revelakuspaqa. Aleluya, ama revelakusunchu. Aswan humillakusun Tayta Diospa qayllanpi. Payman kachun gloria, alabanza. Amén. Chaymi nirqa kaypi. Aleluya. Primera de Juan, capítulo 5, verso 14. Ima sumaqmi Juan libro. Nirqa Diospi confiakuspam yachanchik. Haykam confiakunchik Tayta Diospi. Confiakuqkunam iñikun. Confiakuqkuna mana iskayrayanchu. Confiakuqkunam, aleluya, imatapas manchakunchu. Confiakuqkunam ñawpaqman rin. Confiakuqkunam valientekuna. Gloria al Señor. Diospi confiakuspam yachanchik. Paypa munasqanman hina mañakuptinchikqa uyarisqanchik, uyariwasqanchikta. Uyariwasqanchikta. Qam confiakunkichu payta mañakuspa? Qam confiakunkichu payta mañakuspa? Sichu qam confiakunki Tayta Diospi payta mañakuspayki, yachankiñas qam payña uyarirunña mañakusqaykita. Hinaspa mañakusqaykitaqa quykusunkiña. Chaymi confiakuy, chaymi iñikuy. Aleluya. Yachasunmi ñuqanchik. Cristopi confiakuspaqa qam mañaykukunki, Tayta Dios ña contestarusunkiña. Si manachu qam confiakunki, rimakuchkanki chayna, amén, simillaykiwan, pero mana iñispa, mana sunqupi, mana oracionniyki chayanchu. Pero si qam confiakunki, ninki Taytay, qammi ruwanki, kay necesidadtam qam quwanki, Taytallay, ñuqa iñikunim, mañakuyki, Cristopa sutinpi, aleluya, nispa mañakunki, qam confiakunki, gloria a Jesús, qusunki. Amén. Imayna ñuqa confiakuyman hermanonchik Píopi, niyman hermano Pío, paqarin punchawmi mañakusqayki, valikusqayki, pay niwanqa, imata munanki sierva? Paqarin punchawmi hamunki kaypi las 9 de la mañana, hinaspaykim kay templota picharunki. Ari, ari, hamusaq. Ñuqa iñiruni paypi, ruwanqapunim, manam fallawanmanchu. Qhari kachkan, aycha kachkan, tullu kachkan, tullupi confianchik a veces nin. Amén. Pero Tayta Diospi masta confiana. Tayta Diospim confiana. Ninmi confiakuspa mañakuna, iñikuspa mañakuna. Ñuqa nini Taytaychik hapunim kutimunki, kutimunqam Tayta Dios. Taytaychik hapunim kay quechua rimaqkunata salvanki, papallay, salvanki. Yachanim pay salvanja. Aleluya. Mañakuni confianzawan. Mana yanqallachu wiqiwan mañakuni. Taytay qam salvanki. Gracias Taytay, confiakuni. Mana ñuqa mañakuchkanichu rumita, ma mañakuchkanichu, amén, yesuta, mañakuchkanichu papelta, imatapas. Aleluya, manam Taytay, ñuqaqa mañakuchkayki qamta. Hatun Diosmi kanki, qamqa imatapas atinkim. Taytay ruwankim, papay, gracias, papallay. Kuyayki, yupaychayki, hatun Dios. Ruwasqaykikunamanta ñuqa Taytay, kuyapayayki, llaki, kuya, aleluya. Ruwasqaykimantam ñuqa papallay. Aleluya, yupaychayki. Iñinanchikmi imakuna Tayta Dios ruwananta. Iñispaña ña graciasta hunaña. Qam obraman riyta munanki iñinaykiñam, imaynam qam predicachkanki almakuna chayamunqaña, qam iñiykim Tayta Diospi confiakunki. Pikunam almata apamun kayman Tayta Dios. Pikunam campañakunapi almakunata apamun Tayta Dios. Orakusqanchikrayku, iñisqanchikrayku. Chaymi almakuna salvayta munaspaqa, ñañallaykuna, gloria a Dios, aleluya, iñinanchik. Iñinayki. Graciasta ñahunayki. Chaymi clarota nin ñuqaqa, aleluya, apóstol Pablo, Juan, Juan nin kaypi. Diospi confiakuspam yachanchik. Yachani pay yachara, ñuqanchik cristiano, verdadero cristianokuna, falsokuna kanmi. Amén. Kachkan Bibliawan. Wañu wañu purichkanku. Mañakunku taytay, taytay, taytay. Papallay, kayta ruway. Satanasmi fuerte, Satanás atinichu, atinichu, atinichu. Manam chayna mañakunachu. Mañakuna taytay hatunmi kanki. Papay, kay problema kachkan kaypi. Imatam ruwasaq, papay yachachiway. Mana atinichu, pero qampim confiakuni, qammi ruwanki, qammi obranki, qammi obranki, qammi obranki. Iñiywan, iñiywan, Cristopa sutinpi, wischuy chay saqrata, wischuy chay mana allinta. Gloria a Dios. Imatam qam mañakuchkanki? Mana wakinkuna ni mañakunpaschu. Mañakuy. Manachu mañaku, ñuqapaq mañakuy, mana kanchu ima mañakunaypaq mañapuway ñuqapaq. Mañapuway llapa llaqtakuna quechua rimaqkunapaq. Tayta Dios glorificakuchun. Almakuna quechuapi salvachun. Tayta Dios uqarichun obrerokunata quechuapi. Llaqtakuna necesitachkan. Amén. Mañakuya chayta. Mana imapas mañakunaykipaq kaptinqa. Imata mañakusaq? Imata mañakusaq nichkanki? Mañakuy. Obrerokuna Tayta Dios uqarinanpaq. Almakuna salvakunanpaq. Chuya vidaman yaykunaykipaq. Ama aychaykipi purinaykipaq. Mañakuyta yachasun ñañaykuna, turaykuna. Cristonchikqa, aleluya, kawsanmi, Diosninchikqa kawsanmi. Confiakuspanchik, aleluya, confiakunanchik. Confiakunanchik. Gloria a Dios. Gloria a Jesús. Haykam amén ninkichik. Payqa uyariwanchikmi. Dios uyariwaspa nin. Dios uyariwasqanchikta yachaspaqa. Haykam yachankichik Tayta Dios uyariwasqanchikta? Uyarikunchu Tayta Dios? Uyarikunchu Tayta Dios? Uyarisurankichu? Mañakusqaykita qusurqankichu? Payman kachun gloria, alabanza. Aleluya. Diospi confiakuspam yachanchik. Amén. Dios uyariwasqanchikta. Chayta yachaspaqa yachanchikñataqmi mañakusqanchikta ruwasqaña kasqanta. Ñam ruwasqaña. Iñinkichu? Imata mañakurqanki? Ña ruwasqaña. Tukuy sunquwan mañakuptiykiqa ñam ruwasqaña. Imata mañakurqanki? Ñam ruwasqaña. Confiakuy Tayta Diospi. Iñikuy Tayta Diospi. Aleluya. Amén. Isaías 40, 31 ninmi. Tayta Diosman hapipakuy, hapipakuqkunam ichaqa musuq kallpayuq kanqaku. Aleluya. Musuq kallpayuq kayta munankichu? Hapipakusun Tayta Diospi. Hapipakusun Cristonchikpi. Tayta Dios, Isaías 40, 31. Kay profeta llaqtanman nirqa ñuqanchikmanpas Santo Espíritu niwanchik. Imallinmi Tayta Diospi hapipakuy. Ñuqanchik kasunchik musuq kallpayuq. Anka hinaraqmi pawarinqaku. Kallpaspankupas manam saykunqakuchu. Purispankupas manam pisipanqakuchu. Imaynam, aleluya, confiakuy Tayta Diospi. Ima sumaqmi Tayta Diospi hapipakuy. Aleluya, musuq fuerzakunan chayamuwasun. Saykunchikmi aychapi kawsasqanchikrayku, pero mañakuptinchikmi, confiakuptinchikmi hamunqa fuerza. Fuerza, hatun atiy, gloria a Dios. Kallpayuq rikurirusun. Amén. Kallpa, aleluya, kallpaspanku manam, aleluya, saykunqakuchu kallpaspa. Imaynam kallpanku? Kuriyllaña purinku, kayman, wakman, tukuy obrata ruwaspa, manam paykuna saykunqakuchu. Purispankupas manam pisipanqakuchu. Tayta Diospi confiakuqkuna. Tayta Diospi confiakusun. Ama confiakuychu kikiyki fuerzaykipi. Ama confiakuychu, aleluya, chay vitaminakunapi wakinkuna churarunku chay. Iman sutin chay vitaminakuna? Gaseosakuna kan, tomaron. Nerviosollaña purichkanku. Ami tomarusaq fuerzapaq, fuerzapaq. Mana allinchu. Chayta tomarunki, aswan puñuy hamurusunki. Aleluya. Mañakuya, nichkaykimiki, fuerzata mañakuy. Mañakuy, adoranaykipaq, yupaychanaykipaq. Yupaychaptiykim hamunqa. Aleluya, hatun. hatun, gloria al Señor, fuerza. Isaías 40, 24 nin, paymi pisipasqankunata kallpanchan. Pisi kallpayuqkunamanmi kallpata yapan. Confiakusun Tayta Diospi. Kallpatam yapawasun Tayta Dios. Kallpatam quwasun. Pisipaptinchikpas yanapawasun. Ima sumaqmi. Gloria al Señor. Apóstol Pablo nirqa Timoteota, paykunaqa allin yachachikuq tukusqaraqmi leymanta yachachikuykunata yachachikuyta munanku. Rimasqankutawan yachachisqankutam ichaqa mana entiendiyta atinkuchu. Achkam kachkan. Gloria al Señor. Chaskichkanku allin yachachikuyta. Rimachkanchik Tayta Diospa qillqanta, pero wakinkuna entiendenchu. Mana entiendiyta atinkuchu. Imanasqataq mana entiendiyta atinkuchu? Mana ya Tayta Diosta mañakunkuchu. Mana ya chaskikunkuchu Cristota sunqunpi. Mana ya chiqap sunqu chuya sunquchu kawsanku. Iskay uyaya, iskay uyara, iskay uya. Amén. Mana yupaychanchu Tayta Diosta. Mana qawanchu qillqanta. Mana ruwanchu Tayta Diospa nisqanta. Chay mana kanchu fuerza. Si qam ruwanki Tayta Diospa nisqanta, hamunqam fuerza, hamunqam atiy. Kallpanchiksi hamunqa hatun. Aleluya, paypi hapipakuptin. Rikurirusun musuq kallpayuq. Mana pisipasunchu llumpayta. Gloria al Señor. Amén. Tukunanchikpaq kichaykuy Proverbios librota. Capítulo 3, versos 5, 6. Ninmi, Tayta Diospiyá tukuy sunquykiwan hapipakuy. Maypim hapipakusun? Maypim hapipakusun ñañallay turillay Tayta Diospi? Tukuy sunqunchikwan hapipakusun. Tutallamanta pacha puñunanchik ura Tayta Diospi hapipakusun. Chaytam qam yachanayki. Tayta Diospi hapipakuytam yachanayki. Kikikipa yachayllaykipipa amayá hapipakuychu. Qam ninki, ñuqam fuerzayuq kani, ñuqam yachani, kaynasaq, waknasaq, ama chaypi hapipakuychu. Tayta Diospi hapipakuy. Imata munan Tayta Dios? Entendimientota mañakuy. Yachayta mañakuy. Mana entiendenkichu. Mana entiendespaykim puñuchkanki. Alabay Tayta Diosta, Tayta Dios fuerza qusunaykipaq. Yupaychay Tayta Diosta. Yupaychay. Aleluya. Imaynan confiakunki kikillaykipi? Qullqiy kapuwachkan, fuerzay kapuwachkan, negocioywan purisaq, kayna kasaq, wakna kasaq. Mana. Chaypi hapipakunaykichu. Cristopim hapipakunayki. Paypim hapipakunayki, ñañallay. Tukuy ima ruwasqaykipipas Tayta Diospim yuyaymananayki hinaptinqa paymi musuqmanta hina kawsachisunki. Musuqmanta hina. Musuqmantam Taytay qanman churakuni vidayta ninayki. Fuerzachu faltarusunki, paypi confiakuy. Paymi llumpay fuerzayuq, paymi llumpay atiyniyuq, paymi fuerzata quwasun, paymi yanapawasun, paymi kuyawanchik ñañaykuna. Kasukusun Tayta Diospa nisqanta, kasukusun. Haykam kasukusun ñañallaykuna, turallaykuna. Sayariykuychik. Gracias papallayni. Qanman kachun gloria, alabanza. Aleluya, mañaykuyta yachachiway mastaraq. Imaynam apostolkuna nirqa, papallay, maestro, yachachikuq, yachachiway mañakuyta. Aleluya. Principalmente ñañaykuna confiakunanchik Tayta Diospi. Tukuy sunqunchikwan yupaychananchik Tayta Diosta. Ima mañakusqanchikta Tayta Dios quwananchikpaq. Papallay, necesitanikum fuerzaykita. Quwayku Taytay atiyniykita. Yawarniykiwan limpiaykuwayku, papallay, mañakuy chaypi mañakuy. Urrikila vayaseme rebeike. Oh Jesús de Nazaret. Aleluya. Qillqayki cumplikuchun kay vidallaypi. Papallay, Diosllay, fuerzaymi faltawan. Kallpaymi faltawan. Quway mastaraq kallpata taytay. Kallpaykiwanmi kawsasaq. Kallpaykiwanmi mañakusaq. Kallpaykiwanmi rikusaq taytay gloriaykita vidaypi aylluypi. Qillqaykipim ñuqa yacharuniña. Iñispaqa ñam yachaniña chaskisqayta. Iñikunim papallay, iñikunim. Qanman kachun gloria, alabanza. Alabay Tayta Diosta, yupaychay Tayta Diosta. Gracias Diosllay, gracias. Qanman kachun gloria, alabanza. Aleluya, aleluya, kuyaykim papay, kuyaykim. Manam kanchu Dios papay. Manam kanchu huk qam sapallaykim, qam sapallaykim. Chaymi kuyayki, yupaychayki. Yupaychay taytay wawaykikunata. Yupaychay taytay llaqtakunata. Uqariy taytay obrerokunata, matrimoniokunata. Taytay Chuya Espirituykita huy. Wawaykikuna mañakuqkunaman. Taytallay Diosllay. Aleluya, amuy sunquyman. Kuyayta munayki, yaykuy sunquyman. Yaykuy sunquyman, taytay. Yaykuy vidayman, papallay. Manañam kayna kawsayta munanichu. Aleluya, aleluya. Yupaychay taytay. Adoray kim taytallay. Yupaychay kim taytay. Adoray kim taytallay. Chuyam qamqa kanki. Chuyam, chuyam, chuyam qamqa kanki. Chuyam, chuyam, yupaychay kim taytay, adoray kim taytallay. Yupaychay kim taytay, adoray kim taytallay. Chuyam qamqa kanki. Chuya, chuya, chuyam qamqa kanki taytay. Irrekemebe, kuyaykim papallay Diosllay. Yupaychay kim taytay, adoray kim taytallay. Yupaychay kim taytay, adoray kim taytallay. Chuyam qamqa kanki taytay. Chuyam kanki, chuya, chuya, chuya. Chuyam qamqa kanki. Chuya, chuya, chuyam qamqa kanki. Chuya irreke, chuyayachiway ni, chuyayachiway. Chuyayachiway papallay ni, chuyayachiway. Ima qanra vidayta cambiay, papay. Qanra kaspayqa manam chayasaqchu hanaq pachaman. Chuyayachiway. Pampachay huchayta ni pampachay. Aykim tayta. Adoraykim taytalla. Yupaychaykim tayta. Adoraykim taytalla. Chuyam qamqa kanki. Chuya, chuya, chuyam qamqa kanki. Chuya, chuya. Aleluya, yupaychay, yupaychay. Chuya Diosninchik, llumpay kuyapayakuqmi pay. Hamuy sunquyman ni. Hamuy sunquyman papallay. Qamta yupaychanaypaq taytallay. Fuerzata quway ni, fuerzata necesitani. Unquchkani ni, unquspaqa ni, unquchkani. Sanuyaykachiway, qammi kanki médicoy taytay. Y requema vayase. Gracias Jesús. Gracias taytay. Gracias. Aleluya. Amén. Hinallam saludukuna chayamuchkan ñañaykuna turaykuna. Haykam kusikunkichik. Amén. Gloria a Jesús. Amén. Saludukuna. Tayta Dios saminchachun llapanta. Amén. Gloria a Jesús. Haykam kusikunkichik. Amén. Gracias. Amén. Saluduykimanta Paola Peralta, Tayta Dios saminchasunki. Vilma Contreras, Clara Loaiza, Tayta Dios saminchachun sixta. Amén. Sixta, suyachkaykikun sixta, Arbierto Enciso. Amén. Arbieto, amén. Tayta Dios saminchachun, Angelino Araujo, Ayacuchumanta, hermano Angelino, Tayta Dios saminchasunki. Jochachi, Jochachi lawmanta, amén. Kusikunchikmi chay llaqtakunaman imaynam kay kay plataforma ukumanta kay redes sociales nisqanpi chayaykuchkan llaqtakunaman. Haykam kuyakusikunkichik, amén. Ruth Mari Torre Pérez, paypas mañakuchkan oracionta. Wawan Michelle se kachkan, amén. Mana allinchu, mana valinchu pay. Atakasqa saqrawan kachkan. Mamanpas kachkan osteoporosis. Ayacucho Tambo, arí mañakusaqkum, Ruth Mari. Felipe Quispe, Cuscumanta, amén. Tayta Dios saminchasunki, turillay Felipe. Cipriani Mamani, Tayta Dios saminchasunki, Paola Peralta, amén. Vilma Contreras, Cielo Azul. Cielo Azul, piraq sutichan, Cielo Azul. Cielo Azul ninta, Janet Oqueso, amén. Aleluya, makichanchikta uqariykusun, Tayta Diosman mañakusun llapanpaq, amén. Papay, saminchay kay llapallan saludukuna apachimusqan. Taqam yachanki riqsinki, papallay. Aleluya, hinaspayki. Ruth Mari, taytay, mañakamun. Vidanpaq, taytay. Libertay wawanta, Michelle sutiyuqta. Jenner Huerta, mamanpas, taytay, chay mana valinchu, unquchkan. Tambo Ayacuchulawpi, taytallay, qam qam yachankim, qampaqa hatunmi kanki, riqsichkanki, wischuy, sanuyachiy, churiyki Jesucristopa sutinpi mañakuykiku, llapallan unquqkunapaq, runa simi rimaqkunapaq, kay wawaykikuna ñuqaykuta saludamuwanku, pay pay bendice llapanta, yanapay llapanta, hinalla paykunapas compartichun tukuy lawman, kay quechua rimaqkuna llapachachallan papallay uyarikuchun qillqaykita, kusisqa kawsanankupaq, qamman kachun gloria, alabanza. Amén y amén. Tayta Diospa llaqtanmi nin. Amén. Gloria kachun Diosninchikman. Amén. Haykam kusikunkichik. Aleluya. Amén. Gloria a Jesús. Kay serviciota apachkanku jovenkuna. Amén. Hermanunchik Ananías hamuy kayman. Ananías Ichpa. Amén. Ichpas. Aleluya. Pay kutimuchkan.